Shillong gam a thilha thusim. Hiche thusim hi 2004 laiya ana hitai. Mi tamtah in jong ahesa hi maithei ahin. Hijongle, hin sei kit nge. Kei vang chun katoh pon. Sopi subscriber Lilin Khongsai in, ihin thotna nabol in anti cheh a, kan bol ahi. Ama chunga jong kipa thu kan sei e. Thusim pan taute. Shillong Happy Valley a kona Long Range langa khu ikal toutou le, Umphyrnai kho khat aumin, hiche mol chunga khun hospital thupi tah khat aume. Hiche hospital thu hi agama um hon nahet diu kagingchai. Hijongle, ahelou lai le amu nailou hon ana ngaikhom ute. Kei jong Shillong a kaum til lai hin, Khasi pao la kahepon, mi la koima jong kahepon, ka school kaikhompi hon khatvei chu hiche laiya hospital khu agimnei e ti thu ahin seipoh uvin, kei jong chun kalungthim in, ipi thu um ham kati le, kichat um val le kasei ngam poi. Achuti seisei phat u chun ken jong kadong nom tapon, doh ding chu kakiphalam tai. Chuin summer vacation ahung hile, loi ho jong Manipur le Nagaland ho chuti mangin achedoh gam tauve. Kei vang chu boina khat kanei jeh chun chuti chu Shillong a kamang tai. Ken jong chuti pet katin, agimnei e tin lai u chu khatvei kakive hen katin, aguh in kachanga kachen. Sun chang lai tah chun gal a pat hiche hospital building asei gimnei u chu kaven ahile, sun thip lai tah ahi vanga chun mi achu le lut jengin, lenkhom um abang jengin. Hichun kei jong kicha pumpum in, lungthim pumpum in kanai in ahile, gate chu kaphatai. Gate na chun kanglong kikam in, min asei dan uvin, hiche kanglong hi koiman ahong thei pon, chabi jong akitupi um pouve, akiti e. Kei jong gate chung chun kakal in kalut tai. Building sunga chu kalut in ahile, hibanga chu gammang thip lah a kium abang kit jenge. Chuin room sunga kavah lelen ahile, thil khat akijih in, ipi thil ahi vang chu kahepoi. S+4, 2004 akitin. Hiche 2004 laiya um ho chun athu themkhat nana het khah leu, hin sei uvin lang comment a. Ahelou na um jong leu, ginchat nanei leu comment a hin sei kit uvin. Mi jong lim akilahna khat jong kamun. Ipi lim hi vang kahepon, hijeh chun, ina, ola kive nante katin, lim chu kasakha uva kan kihet e. Hiche laiya lim ho chu sop tho te ahin, rola pa chu kamun, kasakha uva kan kiko e. Chuin room dang ho in jong kalut in, kavah lele in ahile, hiche building kidan dan chu light ho jong hoitah in avah in, atheng sel in, akitup sel e. Mi umlou malah lah chun, ani ani a min asuhtheng abang jenge. Chuin mi building sunga ahung lut uva dan in, keng khonung kajan. Kei jong chu thipbeh chan haipoh louvin, kakichat phat chun kaumin, kaumna room a chun kot chu kakikha khum e. Hiche ground floor akidan dan chu kot jouse chu abona khatvei khat in ahung kikha e. Kei jong chu kot hung kikha phat chun kakicha val in, kalunga ipi um ham jong kahe tapon. Jamdoh ding chu kalunga umin, kamo lhai jengin ahile, gate lang chu kana phai. Kanunga vang chu min eihin del dan in kahen, hijeh chun nunglang velouva changpet a kalhai paipai tan ahi. Kalhai doh jou chun nilhah lam jong ana hitan, chuin in lang jon paipai din kahung lhung tai. Kalim hin lah chu in kalhun chun, ipi limlim mong ham, tin kasakhao kaga soh in ahile, ana um tapoi. Chuti hung kichai jouvin, school kahung kai kit tauvin, ken jong kaloi ho koma kathilto ho chu kasei tan ahile, navang phai e, daman hung kile atiuvin akicha thei lheh uve. Chuin kaloi hon asei uvin, hiche hospital a chu ima kiladoh thei lou ahi, ima jong kipolut thei lou ahi, eitipeh uve. Doctor khat jong, nang tobanga chun agavah lut in, tuni chan geiyin athu kija tapoi. Dam aham, thi aham jong akihe tapoi, atiuvin ahi. Chuchu ahin seidoh uvin, kei jong katimul chu akitho jengin kaki ache cheh cheh jenge. Hit ga kisei be le, hiche hospital gal a chun mol um ahin, hiche mol jong chu anomin thingna louna ho hoithei in pahcha jong atam e. Hinlah avel a mi ho chun pahcha ho lo chu aphal pouve. Kum phabep masanga jong chun Manipur ho mi ni gamlah beh a hiche lai chun ache lhonin, pahcha chu ahoi behseh jeh chun aloi khat pa chun lim akilahpi uvin, khat pa chun lim akap e. Akap uvin ahile, pahcha chu pahcha hitalouvin, thilha mel a camera a chu amu phat chun, akap u pa chun akap tapon ahile, aloipa chun achuti no phat chun, a camera chu ameh achop tan ahile, apaodoh thei tapon. In lang, nilhah lang phat chun ahung kile lhon e. In ahung kile lhon chun, achenau building phah phah lhon chun, aloi pahcha toh lim kilapi pa chu abei tan ahi. Ajingin aloipa jong chu adammo in, achenau Manipur langa chu ahin po tauvin ahi. Vangphat pin limlapa vang chu maibi ho ajen soh uvin ahile, adamdon khatpa vang chu athi paipai tai. Chomkhat jouvin, hapta khat tobang ho jouvin, a inkoten hiche pahcha kilah khompi pa athipa chu avon ho, athil ho acheck le le uvin ahile, camera a roll chu amu uvin, amaho jong alungdong uvin akicheh lou jeh chun lim sopna agasopsah tauvin ahile, amahon jong hiche camera a kilahpi chu pahcha hitalouvin thilha joh ana hitai. Mi bang khat in tukhang ho hin atahsan pon Photoshop ahi ati. Photoshop hilou hilchehna chu ahile, hiche laiya chu touch screen hilou le software jat jat jong ana kihepon, keypad phone le camera ho bou chu ana um e. Mi jat ham khat in jong amit tah a agatoh a, thina chan geiya toh jong atam thouve. Hijeh chun tohchavai nan nei pou te. Chusanga gimnei jo thu jong avel a um hon najah jah jing diu katahsan e. Thusim chu iti nagel uvam? Comment a hin sei u sopite. Iti kisei le hoi cheh dem ti jong nalunggel u ho comment a hin seikhom uvin lang ga kihoukhom ute. Thusim angai jousen kithopi nan like, subscribe le share jong lungset tah in eina bolpeh diuvin kahin tem uve. Kakipah e.